Doktersassistent. Fuera di esey mi ta fungi como presidente di Doktersassistent Aruba. Nos a lanta na aña 2014 como meta pa trece tur assistent como profesional hunto. Nos meta principal ta pa nos sigui den pa nos organisa diferente workshops y lezingnan y seminarionan pa asina e doktersassistent por sigui cu su upgrading personal y profesional. E curso di triage a wordo duna door di señora Patricia Pelos, cu ta un señora di Corsou, biba na Hulanda, cu ta enfermera. El a haci e curso pa bira un leraar, un docente di verpleegkundige. Fuera di esey el a lanta su mes un negoshi pa duna les y un di e lesnan cu e ta ofrece na Corsou ta triage y asina nos a bin en contacto cu nele pa el a por organisa e curso akinan na Aruba pa nos e asistentnan di dokter. E curso a wordo duna na nos caba, el a bay en total di 50 asistent tabata tey presente. Nos a haya un uitleg, un splicacion amplio di con pa usa e triage wijzer, cu ta un map y nos tin electronisch tambe, cu ta wordo duna na abo como asistent y a base di esey bo ta haci algun preguntanan clave over di un topico, un malesa, un lesion y asina bo por saca afo con lihe bo ta yuda e pashent cu na momento ey ta yama of ta para na bo bali. Manera mi a bisa, 50 asistent a asisti na e les aki y tabata uno interactivo. Nos no a sinta scucha, nos a haya casus, nos a haci pregunta, nos a haya chance pa evalua y mi ta kere cu nos tur awor akinan ta mas miho entrena pa usa e triage wijzer y pa nos por ta un persona clave pa yuda e dokter tambe pa yuda e pashentnan mas lihe.